Bap re baba, kali rati la na comment section te PM Kisan pra phota hua toh kote jabo? Moi etu YouTube video la comment section te likhibi koa nohoi. Facebook Messenger te ahi kena likhibi koa ase. YouTube tate boha khan bi na, foreigner khan bi matha pagla hoi thakibo de, kali rati etu confusion. Kile koile toh Nagamese pra koi ase, takhan bi eku nubuje. Khali PM Kisan, PM Kisan, etu toh ki ase na bhabi thakibo. Etia ami khan ke toh allowed nai nijor la device te ena sabole. Etia yate comment section te ena PM Kisan likhibi koa nohoi, moi koa la matlab toh. Moi koa la matlab toh ase, Facebook te ahi kena likhi kena rakhibi koa. Etu sob ke koa nohoi de. Kinar kinar te thaka manu khan toh description te link di kena ase, etu te click kuribi koile bi etu najane bishi bhag. Aru moi la video toh bishi bhag enaka kinar kinar te thaka khan pra sai ase. Etu nimite apuni yate bhal pra sabi, MORE, more koi kena likhi kena thakibo. Etu more koi kena likhi kena thaka te apuni khan yate click kuribi. Ena click kurise koile ena ahi jabo de. Ena aha piche te aru bi yate hi, yate aru more koi kena likhi kena ase, MORE, more koi kena. Etu te aru bi click kuribi. Etu te click kurise koile pura khuli jabo. Etu pura khuli jabo. Niche te ahibi blue blue pra likhi kena thaka te, "For any assistance, visit" na. Ena hoina tat yate https://www.facebook.com ena na thakibo. Ena likhi kena thaka te apuni khan na, etu blue color te likhi kena thaka te, yate facebook.com ena likhi na thaka te, etu blue wala te ena dabai dibi. Apuni khan ketia tate etu YouTube te etu blue color te apuni khan tate na dabai dibo na, sita ena khuli kena ahi jabo de. Ena khuli kena ahi jabo. Etu piche te apuni khan yate moi la naam toh sabi he yate. Etu Moa Alingre ena likhi kena ase. Etu piche te apuni khan yate moi la photo etu sabi. Etu photo sabi. Etu piche te apuni khan yate pra para nai koise koile naam toh likhi lobi, etu photo toh sai lobi. Etu piche te Facebook khulibi, etu piche te Moa Alingre koi kena type kuribi, ena hoina search kuribi, ena hoise koile photo ena ahibo de, Facebook pra khulise koile bi. Etu piche te apuni ki diktar ase, etu message toh apuni likhibo pare, pothabo pare. Friend request pothabi koa nohoi, message pothabi. Aru kali rati kiman jun bi YouTube video description te PM Kisan koi kena type kurise, etu khan toh etia Facebook te jabi, ena hoina Facebook Messenger te type kuri kena rakhi dibi PM Kisan koi kena. Ena hoina apuni khan parise koile toh joborjosti nohoi. Etu Facebook te naha age te subscribe hoile bi kuri kena rakhi dile toh bhal. YouTube la poisa toh kuntu jamana te pabo najane. Subscriber hoile bi bishi hoi thakile etu sai kena hoile bi moi bi mon ekta aram pai jai na. Aru bi moi laga ekta request ase de, etu bhal pra huni dibi. Kun khan pari ase, para khan toh free will na, nijor khushi hoi kena parise koile toh donation dibo mon hoise koile eni 10, 20 hoile bi dibo pare. Etu ki nimite koi ase, etu la reason moi etia koi ase de. Etia reason toh kobo, number 1 te ase, etu modot mangi kena aha toh ekjon, duijon, 10 jon, 20 jon nohoi de, bishi hoi jai. Kali rati bi 150 toh par hoi jaise. Ena hoina aji rati bi kiman ahibo moi kobo napare. Toh iman bishi manu, ekjon duijon hoise koile moi ekla pra phataphat kuri kena dibo pare na. Moi mon te bhabana nishina kiman koshish kurile bi moi ekla pra toh napare toh na. Etia toh sabi, video la comment section te bi video upload kuri dia piche te comment section tak moi check kuribo napare. Rati 11 baji, 12 baji ena te moi ekbar check kuri kena sob ke reply kurina rakhi de. Puila puila toh ena thaka nai. First first te toh comment kura loge loge moi automatic reply di thakise. Hoile bi etia toh etu bi napara hoise. Rati 7 baji adha, 7 baji nohoile 6 baji adha ena hoise koile toh Facebook Messenger te. Sham te bi Facebook Messenger te. Morning utha bi Facebook Messenger te. Aru din te toh video banabole olai jai, ami sham te upload kuribole. Etu logote topic bisaribole olai jai, research kuribole olai jai. Ena hoina moi ke bishi tight hoi jai. Aru din te toh ami bishi bhag line te nathake. Etu puila puila moi logote engage thaka khan pra janibo. Enaka moi tight hoa pra, moi ekla pra napara pra, etia moi bi modot lage. Toh etu ketia modot toh matibo, ena hoina kam toh kuribole dibo, manu toh poisa toh lobole ase toh hajira toh din te. Na nohoi? Toh etu hajira dibole moi ekla pra toh napare. Sida sidi kobo moi. Moi bi ekdom dukh manu ase. Nijor khabole bi thik thak napa manu ase de. Etu nimite he moi bi apuni khan la modot lagi ase. Etu pra apuni khan ke modot mangi kena apuni khan osor te approach kuri ase. Aro etu ki hisab te koise koile kun khan status check kuri dibi koi kena ahe na. Khali status etu la toh nidile bi hoi jabo. ami etu sida koi ase. Ena hoina alag kam ki ki kuribole olai jaise koile toh apuni khan etu status check kura piche te kam kuribole olai jaise koile toh apuni khan parise koile, thakise koile, joborjosti nohoi de, apuni khan la 5 taka, 10 taka para bi bishi dangor modot hobo. Ena hoina etu 100, 200 toh jama hoi jabo. Ena hoise koile moi tate aro 100, 200 milai kena kun manu ke mati kena moi logote modot kurina kam kuribole di ase, tai ke bi etu hajira na etu di dibo, moi etu sida koi ase. Aro etu free will donation kua toh na apuni khan ke modot manga toh hodai karne nohoi de. Etia nishina ketia manu tight hoi jai na, ena time karne he ase de. Ketia enaka diktar manu bishi hoi jabo, etu time te moi apuni khan ke announce kuri dibo through video, apuni khan ke modot mangibo. Aro etu khotom hoise koile toh etu piche te announce kuri dibo, etia toh nalage koi kena. Aro ena kam toh apuni khan ke nokoi kena, janai nidi kena, moi khushi pra 10, 20 toka hoilebi mangise koile toh piche te ami opor te bodnam bi ahibo na. Etu nimite first apuni khan la concern na, apuni khan ki bhabna ase, etu lobole mon ase, apuni khan comment section te rakhi dibi. Ena hoina nathaka khan karne toh eku nohoi de. Aro eni kunba manu monjor nohoile bi aro monjor hoi kena thaka khan toh hoile eni apuni khan khushi ase. Etu apuni khan la kam kura piche te etu kina hobo, lobo nolobo, kam sai kena moi etu koi dibo. To etia ami khan age te video toh shuru kuri jabo. Aro etia kotha ekta, kun khan etu Facebook Messenger te line te rukhi ase, moi kile apuni khan ke jawab nide koi kena apuni khan khusa nothibi, bia napabi, apuni khan la turn hisab te ahibo, etu mix up kuribole napare. Ami poila poila age te kura khan bi date 27 te pa toh, etu takhan bi kunba toh hapta, 10 din, 2 hapta bi rukhi kena, kuri di kena complete kura piche te pa ase de, koi kena etu bi ekta janai di ase. Etia yate ami khan etu status sabo ekbar, etu ami khan Naga manu la ase. Etu tai toh etu Aadhaar bank account seeding etu no thaka karne etu para 14 installment toh miss hoi jaise. Nohoise koile miss hobole thaka nai. Aro tai moi osor te aha bi olop late pra aise, late pra nohoi de. 4 din, 5 din toh time thaki kena aise, date 27 age te. Hoilebi moi logote eman manu line te thakise na, moi tai ke check kuri dibo para nai. Tai ke khali reply wait, wait koi kena di thakise. Hoilebi moi kali rati check kurise tai la toh, toh enaka result toh dikhaise. Toh tai etu Aadhaar bank account not seeded na, na hua nimite etu 14 installment toh miss hoise. Toh etu bishi manu etu Aadhaar bank seeding etu te tick mark yes koi kena thakile bi, ketia check kuribo na, etu NPCI website server te jai kena ami khan check kuribo na, etu time te jani jai de, etu Aadhaar bank seeding thik thaka nathaka toh. Etu tick mark yes thaki kena bi napai. Etu kile napai? Ami khan ketia check kuribo, tate Aadhaar toh not active, inactive koi kena olai jai. Etia yate ami khan logote aro ekta beneficiaries la status ase, etu ami khan Naga manu la ase. Jua bar 13 installment toh paise koi kena tai ekdom khushi pra thakise. Tai toh new registration hi kuribole ase koi kena ahi kena thakise de. 1 mohina hoi ase tai ami logote china chini hoina log kura toh Facebook te. Hoilebi tai etu bar pa nai toh 14. Tate tai bi shocking na. Etu ki hoise koi kena moi ke hudi ase. Toh yate FTO process no, land seeding no, land seeding no thakile bi pai kena ahi thakise. Hoilebi moi la suspect ekta ase, Aadhaar account seeding na, Aadhaar mapping seeding, etu olop diktar hobo pare. Tai laga aro bi sa nai, check kuribole ase, aji rati check kuribole ase. Etu NPCI server te jai kena tate inactive thakibo na active thakibo, etu kobo napare ami. Jodi etu tai la Aadhaar toh tip top thik thak active thakise koile, tai la aro etia toh jhamela toh land seeding he ase. Tai etia etu land seeding mati la details nidia tak aro toh napabo. Kile koile toh land seeding nathaki na bi ami khan manu, bishi bhag manu dui bar tin bar tak toh pai ase. Etu piche te toh napa hoi ase de, bon hoi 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 kena jai ase de. Etu bi moi bhal pra etu khan bi cross verify kurina sob sai kena ahi ase. Etu land seeding no thaka khan bi pai ase, ek bar, dui bar, tin bar tak toh. Etu piche te toh etu khan hold hoi ase, rukhi ase. Etu pra bishi mon dangor kurina land seeding no thakile bi pai koi kena bi nathakibi de, koi kena etu janai di ase. Aro etu, aro ekta kotha toh etu ase, bishi confusion kha toh RFT, RFT signed by state nohoile process ena thake na, etu toh apuni khan pabole ase, paise, etu bhabna kuru, napai na thakile bi. Kile koile RFT signed by state, matlab RFT matlab request for transfer. Etu ki ase koise koile apuni la aro approve hoi jaise. State government pra apuni la aro etu nominate kuri dise. Etu center ke pathai dise. Etu center pra etu ekbar sai kena etu tate FTO na fund transfer order etu generate kuri dibo. Etu piche te apuni khan logote ahibo. Etu bhal pra bujibi de, shortcut pra koi ase. Ena hoina kun kun message toh aise hoilebi etia tak napai kena ase. Etu khan chinta nokuribi, kali rati tak te bi bishi manu pai kena ase. Moi ke SMS kuri kena ase, bishi manu para etia paise de, etia paise de koi kena ekdum mon dukh chinta hoi na thaka khan. Etu nimite apuni khan eni rukhibi, hapta bithor te bi ahibo, nohoile etu para bi bishi lagi jabo. Etu karne chinta nokurina thakibi. Etu kun khan etu RFT signed by state thake, nohoile FTO process na etu process te thaka khan ena hoina etu SMS ahi kena thaki kena napai kena thaka khan nimite koi ase. To aji video yate khotom kuribo aro next video te log kuribo. Koa nishina Facebook Messenger te he ahi kena PM Kisan koa tu likhibi de, YouTube comment section te nohoi kena.